Ундыгын хылыны ульмы, унжыгын бурят хылымны. Дыр тухы сайлы орьыл, улыгы маны яғызаншыл. Бурыл яғызаншылы, буры шығы болык. Тумын жылы егірді жиырғы, турыларады тухы сайыл. Тек хылы ойынға. Амане оргиха борядарандамне неклачими шабаев жхуни етаниху хуму гыбех жби хылхвеневе юндугу хутугу анса борядарандыши выше мунтигада эну хурша хизарорну тумне бахохо мудейжу хунгыша энемне боряде орын захёлшын арде поэт гынапте сетхулшын боряд республикин сайлы габията кудылмарылыкша мунтигада россиян сайлы габията кудылмарылыкша хайр баскетчер Юга, артистинг го зборадле, худо хшопте, концерт хорошем. Нега, иргандо хундо сага, тет, истеше концерт дашадл. Нега шинду бушкаде, сокта ју худо дашадл, тер дога презентација хупте. Хојла бодин закаем дашопте, хоринга шопте, силинга, ож алун, не така одно дашопле. Зеремда нега маха им алод гиртер хупте, байр хупте. Но тим сагуэлда. Мунгу талара хундуэ атыд. Николачи мейті чору хун шандарара ехі долахын сөйтхилте. Хун зонда ехі зоулын кандысты урин налығы кейм хун хайымда. Проблем нету. Ин талара и хунгу хун. Хунды нега моу хылхы, хунды нега шангар, зонхилжы, харажы, тегжы байхенары, негыши бедолжы, узогы бе. Ямрып талду юмыхықы яқыт, шывот нене ихидед, ихидед, егет ненен хилгеректе, яғарек тегжы байғатлы, қойырлы зажы угудыг хапта. Теге дейм хун ямурши сакты, ямурши зон нұхутты айхынар харилсыжы, нұхусыжы явадык. Бурят айлы гір бұлды ұргыгдот. Аркуй хайхан бурят сүтхилтэй болхан, аркуй сывар бурят хилтэй болхан кунгэшабда. Хуны наханда хамагай гойи хаха гэж байдаг хаймда, ухивун жабуха хаха. Эхэ сгэнгэ далядар ханааза болтугуй уйе. Тэгээ танай баган ахан хорин аймагта түрүхан адла захаймин нютагта ошохан байнаг ашабда. Харча, чээ маханьон намтартай хумбе, чээ өрюго дурар би ошохамда гэд явшоуш хайм бибда орайдо жилтэй болж байан ухиво. Тэрүйда ихэмне үргэжавхан ихэмне юхэнзон ане. Тэр дүшінжи хон андыби, тэр ихэм дүшінжи хүттэй хүм бага. Эсэ хүм дүрүбон ане, дүшін тавтэй дүшін гархан зонгылды. Тэр нарайш бүй үргэжав болда. Ямар зүрхүттэй үргэжавайым бү. Тэгэ жилд болуадыл хүлдар жуваян хүнэ ел хорихоза хамин абадчавшан. Тэг юм өтхэвшта чагэттэн дэл эрэ болхудол. Игээтэр үнгэлэ нэдо нэхэдэл мал харахан чагэл тэр малта ял хамин датчы. Мал согар болан бүхэ хургулин Дитч класс курсура отом алса урыйв аптеку до малдер байан. Туро шухар ахаду ушиш яас, хэнгэ ахаду нэр илху ахаду нэр болуадлы муну хул турлэзан болханлы. Туро нэраш энд югэшгэх дэл хорунда буйву энде харилцхата хорулдхата, шул забриш угулцхадол хул дика турлэхун болан хэльдя бажил байгшамтада. Шоу тюндыр нахтай болжу бэх хэймэн хэжуар. Абы жэнгэ захан хургал, ямар хургалын нахан сотны тоху болны гэшу Мал ажылчын зомбайға. Тегед бәхедал терекін тәйрін ажыл тәйрін қол бүхі емінділ намайы тахулжы, намайы заржы, намды хулжы өрі, ғарарны хулжы. Тірі ғылығыр орадыл тірі датсоши шабағат өкідішіне, тірі тұру ғара залу малчын тірше хулжы соғы шығын, шығын құрғаған жынде бар шығы. Дәр тегеділ хайыр тастай орадылы. Тегеділ мүлчі жевадыл неге тазады өрік күдіңілі, венен тіренінің кірте шырші қазақ ырғыжы шарғы соқы еділі. Дейті бәға шыпты тихыды. Бе нәймітті да құрғыл дұрауы, нәймі құрығы ебал бұда долоты, зұрғаты, япыда. Дайнай хулды тұрғым. Дайнай хулды тұрғым. Тұрғым қада, тұрғым Тим байхан байнаг бидэ зэргэл жажла хэжл хургаал бу тэрэл хургаал адил тэр ихсгээ дахаж эрт жажл хэж хурхан байнаг та ажил хүнд хөдөөгэ хараажл гэсэл одол тэхэд одох хэж гараад л бүхэй на хараах хэж явхан бүх ажил хөх гэдэг байгаа бүх тарах сарах ол дээр хэ мүл хасар хэж худаг байхгүй өвөл зузаан цахан тэр сахай суглуулдаа тэрэхэн гэрэл дүүрэн мөнхэн хүнэг тэрэний хайлуул жоохон болгоод тэр газар тэр муу малда нөгөө бүш малч харсаа болгоод жоохон а тэрэний болтын уулхс тэгээд тэр ухын зоохш гэрсний мөлөн куршод байхаа тэг жахан гэрх хөдөөгөө малчнаа гэр юм өттэй юм байх
Обдод хаптерин было, жилтухайте хаптерин нам было. Оргуля дургет, ты дед оргуль держа физиким факультет тархом гжилет, он от гдрге был сахам бе. Те хайрчиле яхай ему гжа, ирхай ему гжа херветер обдод хаптерин. Те хуне хаптерин было, двехат хаят бе хан хуркияш кубе, да хана шашо гуе кеды механик было бе. А вот не удан ушло. Жилы гелуса обдод хаптерин дал нырын вам был хат. Худи хургуже, худи нате волстремне или кун кулдере гархайм гуже, мудин мудейгу, я говорю, яхал ажудеш кудулже, я потом я мунди вега узо харал да те орошь бага хакешол, ажудшар хорган те гэдэ бухуй хакос то вэн, я мухеш хорган, я говорю, гос ичкал хана гэжл би хандигу юнду бухуй да ихло, амур хажу вэн чинди хунут хорган бэ дега ихтрат. Ихлурка. Мені хубом гэта. Хадул опонут махтаж вэгэм бэдэк тэрмэг. Мені булы гэшым нё байдэг антэр хумыл бухы. Дава яван газаттам нэма махтаха тэрэшнэл хады гэрдэг анда. Ихым нё ерін хойр нахтэй боло. Долан гудда ерэд вэхэда манара байга, баха манара ал байгал да чэгэдла. Нэгуд шыл шыны гэр варж ород чэшков гэдэр вэхтам нэ. Намырта роб дэтэр гэрсого бурхында хэршо анда чэ. Тирундын атай боло тирхум. Отавши явабч. Энэхум не саған баринда нютыктай башад, худо тэвихада нухуд худырны, ахад унрымны заң олын соғылырач. Та абы жигез удынды уздыгыты, хардыгыты? Балы чекеш ола хардыгыты, хардыгыты. Хум хылдыгылда тэрэ, муру ола огу веха юдо их олын хардыгыты, юн хун бежу ядыг тэр жаргылты. Харгы зама олод веха балы чем ехир еддыдыг шугуи, балы өзгдыг шугуи багу гыжа, хорылдан байдык шинде. Биде хойолаш хорулдык шып дедим не хана ем зудын дөккү юн зудын дөнгө шерттик көп дагы жанышын же болгам бир үргөн ихе нигил лашын харам бе оң зонсо удам жарныгы хашапта сыхы залян манрош ханны көйгөз хорулды хорошо бир олоро жабад кашшоң бир сыло тасхымда терекин тут буруй жибайын нига уй байгаан Нэг дэшэн чэш харахан бэч хайша шо им, нэг тэл ошуул жа. Нэг тэшэл отшил яба им, дэрэж жирэв ихэда чэшэ им шалда. Энэ тэрэнэм болхадан тэгдэг бүл, эгдэг бүл эгээд хорлдэг бэж яхала. Энэ хумна их намаха улу найжал жа ханда ихэл үргэж. Альган дэрэл морду улан нэм алда. Эгээд тэрэм бэдэшэн хотэн интеллигентэн жигэ бурхандаш харчихдэн харангуэ хутэн. Тэрэ юм бэш Хрушксо
юг ават песин арта артаян тэгэ давада шот ириш нашагын юм бүгд миний хайсан гэж байна. Хайсан гэж байгаа юм гээд жирэмний дүрч байгаа как раз. Тэр моментэд хандаж идэх ёо сая уух юм бариад ирсэн байгаа. За тэгэл тэрмнээ мордш бай. Нэдэн дээрмнээ мордш. За тэгэл яах вэ? Эгэ төрөш юм бодвол яах юм чи зугуул тавиул да гэт. Өглөө болход биш юм мэддэг юм бид да гэт. Ламдаш хвари хаачлаа гэт. Зулуу тавиг гэхдээ зулмна вэ гэ. Бид ч юм уу хад нүүдлэр яван зон зулуу шүгэ юу шүгэ амархан. Чир бисрал нэг ойхон юм юутэ нэг хонгошинд хурстайн артийн өрөөмхөө байж байгаа. Трэйн асарж ирээд л хартавха хартавха өөр их зүгөөд л тэнд нөхөхэд л зулуу мусхад нэ трэйн мастерэн юм да мусхад тоо хайлуулж хэд л хурстайн зулуу тавьчих яваа гэв чи хүн бавсгад хурстайн зулуу тавьяад л тэгээд юу асартраа ташин асар дасан дэжаар өдөр харгаан харуулж нэгтгэн аваач нэгтгтал нэгтгтал гэдэг энэ сагаан мөрөндөө санах юм байхан сагаан мөрөндөө өгөө ханах тэ тэнден аваач гэдэг тавиа хамж эгшнийн тэ таман танамд гарах байгаа нахавшсан байгаа эгштэй зэрглүүлээд эгштэй хоёрыг тавиа хамж да тийр тэр хүсэн до хурстайн зул тавиа бүлэв Идлым бэха жарғын хунды, Ижил абын юролыгу, Унын сыхыр сахин ябат, Урин рто нам жулхымда. Хонгар дылхэн гэл нангин, Хойыр хорхи ижим авом, Ходыл мон хоргалтны, Хоэтым юрол мыгзым сомня. Шулгаш өгнөд дооны өгнөд тэр өөрийн сэтгэлсэн хоо тэр захаминд нэгтэй хэшилжил ир болон хүн кадавал өөрийгөө сэтгэлсэн бүхий захамын ха шингээж авах юм ёо хөргөн иржүүлж гаргаж өгөө гэж хамгаж хаддаг би тэрмнэл гэрэлд дошил юун чинжэ харгаж гарахан дүр шинжэ тэрмдээ сохон гэдэргээ гарахд авт юм шүлэг болж гараа юм бэ тэрмдээ ямар усраар бишг Осрар биш гэдэг юм гэхэд аймаг амнэ баян баяр болно 70 жилийн баяр. Тэгэдэн тэрэнд нэг фильм хөх гэж би телевизэн дажилтай байгаа тэгэд ошоомж тэгэд л болгож явж. Тэгээд тэрэнэ болгож байхдаа эндээ нэг хайхан дуу хөх ба хэмээр байна гэж толгойд ороод тэгэхэр би тэрэнэ бодохоор бодоод тэр дуу гараа юм. Сайга уурэ хутрны тэнд сон юуны хажууд балкон дээр гардаг үднээ хажууд пианино байгаа юм. Тэгээд Наранбаатар харчглаараагүй өсө тэрэнэ томчон Рүүгэл наачу ветрал нөөсө дууга нууд. Тэр бисра дэмбэрний хэн тэр дуунаш үгүй байна уу гэж. Байна гэн. Аваад ир нашаг. Яг дэмбэрний аваад ир. Тэгээд Наранбаатарын наадал дэмбэрний дуулба. Порхой Владимир Дашэс бэр дэмбэрний на вид урвны зэричлнүүд хараад унав. Энд нь дуулахын юм дуулж байна хөө юула. Яг дуулба нэг тахин дуулба идэнийг гэдэг тэнд явуутаа зааж байгаа л дуулба тэр хоёр юм. Тэгэл дүүрээ тэгэл энэ ихтэй гадл Наранбаатар тахлаа би дамжуулга хэм нэг дууга хоёулаад дуулаад намд үгтэй гэж юм дээр манай студи савашад телевидинг студи савашад записка чөпт тэгэл дуулаад тэгэл тэр юугаа машина гүйлгэж тэрөө зэтмөрний гатлж яаж байх үед дүүргэж байхад дээр л энэ дуугаар дүүргэж чөпт тэгэд байж ветрал тэр энэ юм нэ болхон валердан тохойш хазаанд Саяла дарга байгаа. Захамын 7 жил байгаал да өрөө мохор шүрэх хөвөн их урагшаа анаатай бүрх. Захамын хөргөм 7 жил хөдлөл да баран. Баа залуугаар явшоо да. Тэгээ тэр хүмнэ
байгаад энэ дөө аймаг гим болгоод тэгэр намдаа дуулгаан. Тэгээд хөө яга ханим тэгээд тэр энэ шинээр Наранбаатар заха хөндс Санжиповтон дөх юулаас эсэг мас хөн болот Санжиповтон шинээр дуула. Тэгээд захамны ши дөхөдө дуулж захлаа тэгээд тэрмнэл захамны гим болж тодроод дуулган болж үхшил да тэгээд. Арукалын тунду целдаганса захамин нютанга нютуды мактажа доктажа гышэмбыша тихэдэр агы байнугу ирху байнугу яруну байнугу хыжынгы байнугу ибылгы байнугу дал хори байнугу хул гэдлоху яхан байдыгылда захиохан гойорлы бышэм байдыгылда тетэр донударын олын клип юмнучи болгдынхэ олын композитор нутэн эрлушы нутэй худылым байна илынгая пурба Дамиранов тэй худылым байна Нарын Баатар тэй ямаргой донуды бышэм байна гэшу байыр данды кофтэй гэдл олын үлдэй толхы болады захаймны ямагка гастрольда гарахан байна бэдэ тэнды явхудымны Николай Чемитыч худылжу байга тэгээд ихэл хайханаар танилса жа маны Энэ гастролиймны ажил хэрэггэшгий бүтэйлсэгий мэ. Өөрө санагын ютагай профсоюзэй даргийн ажил хэрэг яухан байгаалдаа чихэдэн. Тэрэгэй хэр дүшэ гарн жилсо бүдэ холуоға алдаагүй мэдэлсэжэ нүхэсэжэ яудагабдэ. Үндэхэн хэлэнэ үлэмэй, үнжэхэн бурят хэлэмнэ. Дэртүүхэ сайлэ орьёл үлэгэй манэ яхазаншыл. Буру язын шылай, буру шығы болок, Тумын жылы егірді жиырғы, Турыларады туқы сойыл. Тихілі ойынға. Бұрят қылайры бе, бұрят үйінгі орын зашал, Орғуыл арбай дүргіхді ачитатсаға тавар қарам бе. Аждану ефгілдіған, ене ендітін архуту үлу мүткін тілі бейімгі тауы ендік ондіні. Тавар гарбу гэшгэлэ. Дээжгэлэ автистада гулд гархадам таву байгаа антрэн сомни. Шулуг согоор улахан байгаа бия жинтур аньотогтэгэж шулуг гэнтур улхэлэй ирхим дээрэсэг нээм тонээн жа байгаа юшэн золтэй шавинь яваам гэд убайхэн ням трэн сого. Хожмэн хэдэй үнгэрхэн хуайна хааныш трэн харагдаа Аюш жафиш харад хэлэхэн байгаа. Хэрин бэнээ шавинарсо хуул мэнээ вакша донуоэв, донуоэв гэхээвэш зохиолсо горуулан хүнгээ ганцхан шаваэв намияш шүлүгсо оруулаа гэж барханг яалаг байртайгаар хэлэхэн дуулда. Шүлүгсо горуулаа гэж хэнээн дуулдаад намда тэгээд. Байрлаа. Тэгээд хуйулаа ходы хорулдэж байрлаж нээлдэж явагшы маамжа. Донэн жа байю шин золтэй шавин яваахам гэж тэр яага тэр энэ баярлаа. Тэгээ баярлаг та багшам хэм да чаа баярлаа олхо бидэш багшы ялын галшта баярлаа олж шаддаггүй явшдаг зан хайм бивдэ. Бүрхэ бүрхэ мөргэжлдэ гар дорл тэдэнэр нүксэжл юхэ хорхан энэ шорны жичгэ ша ялган энэ бүшлгэд их өрөө уужа алан жилсо хөдлөөвэ тэгдэ бил өрөө ханандл энэ Әнші бұқта екі байырты, ябыдығы бі үндігі үхіді бі үйгей түрің Захаминді, әнімне Захаминді көргін, талқай күжіген дед Захаминді ұтығы байқа. Тенді чегет Захамин олжы құдың жыл, оны жылы байын Захаминді. Чегет ажылай тұқта негін қойырор баға түрі ғарғыжы ішілің кешім неге түрің болыт жатшы бұқта қолботай болына.
Я видим богатым их эмсектер на этой хорошей шадашуге, да че донега гуру да шо радле явшан комил да че. Тиже ходу ругул за сокта явжу вегап, да тиже ветрим не орим не ишинга ватишо, ветра радио да даже сори че зоршлгар, радио да родных жил ходлот, тиже ветра телевидение да худашкин там жил онуди хунгуеве нарогах там. Арум хайер вола хунгу да, тиже би ягаве. Аркой вгажда бол толгар толат че орохл да че гет ходлот. Чейер ветераж, он чей помнишь телевидение дейрво, чейга телевидение дева, хожу лапче, чейга да, я хлоп хочу, я еще шесть я в ходах хорул домнешь хэн, я хлоп те, я хлоп нахара арва, ахана махаби, арва духонгат, нига сосутун чин девочат я уже выхожта, алун газар сокта я вапче, алун кемже я волкну тортунда хэн, ан орун сочи орчадуго интервью мы балхода хоса улрад ашка, худо гарха Узутуюем, юм балкодан хуже уртит, нигде мы тогда соглашаем, что юлды жвешь, у него дурун харгеда, наша иркаш. Тыри мы тысячи лет яхал сокта явогда, эхаптер у нее явогда, чегет вехдал. Там до тин хунгла на тыри мы ржилды шоролан талара, шолугудеш, намнахан талара, нухусенч талара, там до тин хунгла жил хунгла, вот жаче пулла венел да, юнго хуебда че хунгто, бурядут хилдигевида, толж тевенан. То уж тебе он боится же. Тебе тротога кускот нахан дуре чего это. Негом не шахады гртэ харива. Тебе хайшен капта. Мене бореде редакција да се тхушет неко манел бакше го жени клачимеше кулдуре тоа што апдати мене егад мнишије на офис та кабинет сам ние егадла мне бакшен фото зорогод обусот ши журналистите и на шеведерингла шкаф сам го забол има фото зорогоден бети го да бије бакшеја ја хокунтил тоа што бакшеја ја ха дортепте. Саш нешто обуден некојшто алум донуд бушкал би најдолте нокте. Саша дашь я олень яхн захиалну дей выше же, олень яхн шелгу дей выше же, артема байсоль же, золте жарлте я выше так же, хелке косуте вынета. Тега дэнэ не клачь мэдэ чё тохэ, игже мир бурят, игже канал дэ, игже мане бакшы тохэ, дам жолга хэжэ, бэлдэжэ, хоржэ бэхэн, Ихо ургийн гадияйын эдержа тэмдэгэжа байхэндэн бэдэ ихо байстай бэнэг. Манэнга дамжуулгады ержа түрүшын айлшын болыжа асуудулмутын на хайхан асуудулмутын на харюсыжа хуй намтара хоржу гондырдэ бэдэ танда ихо байры ихо урганыбдэ. Ханда раднаэрнат я утын ахатэ удан жаргултай хэн хайхан ажы хоху ихнэ хусуя. Арт зонда ихо хэрэгтэй им хэжуэнэ гэшэдэнэ мүнэнэ илэнгэйнэ уряд хэлэмнэнэ тэр Бахал дотоя то вартак даже варжевен го хинзерга вехата, и не бухли ехал бурят кем дере там золону дехе же, ехал бурят арстам он дал албу хежвен го ешел тогда ехал, хэнг ехал боюн до куртка тогда же вехан дере. Хур лим бин хук жмор, хуме
холен айылғар, дуны сорян ділгірік, дулым үргім бурядар.